Утюгихенен эфирге сонуннар студияга Татьяна Филиппова. Үйнерикетенче сүрбек кесылы республикага ие сылынан билдирилинне. Бутухунан Илдархан Айсен Николаев үгеске кубулуй бут ил түмен депутаттаргар уопсастыбаннаска тухайын этидин кемигер ихдиннерде. Олог бары эйгетин хабар Илдархан аналатиде быйыл кахангытагар да дерин суулталаах итенне каз бирди кихи туруптах улуктоох боларгар тухуланна. Итихин саха сиргер ситимнех үлэ хамнас ытылыктаган бар кыгы сөпке тухунан сайды суулун тутуухтаах бытын Айсен Николаев белетенетте. Маныха тоқ барыта иеттен, жекергентен бұхачы тұтылықтағын, оғы үйінен сайдан кихи болан тақсырғар тулалы рейге орыллағын тұғылады. Үйінер үбілейдәк сылға саха сірігер күн сирин көрбіт қарачанларға. Батотчы көме бар болу дебетін, мұстубы тәрі бары сәрге етті. Қаз бірді оғыға сүйіз түхінші көме бұхытнан бірілеға. Маны сәрге аспыт сайын болбыт бахар содулын туаратыға, кәлер сылларға үлет етмерехтәғін әтті. Итіні сәрге үйе ердебілінен үйерек, айти салам, наука, мие тәнге сайдықтағын тұғылады. Этхан өттінен Дорубай, духовнай сайдылақ кей республикай некологын түстіуқтәғден Илдархан бұйылғы аналы тетігір тұхайды. Дұқты ғолан, абия, леса қырана. Үлхеттерін әлбәтерге, техниканнан байытарға, онны бұ кәлер хырға, тоқ бар, айылғақ нұқырыстыр тұғылар бары, бір санаңнан тұрын ұққайынген, бәтінің ұрытын әтті, онны ұттың өпсенің бұ пасылағын әтір болаққа, бұ кәлен үйер үйнер сылы, үйе хылынан білдерді, бұ ұлы шүчігей, бұ үйе хыл, Яға ана ғандиян бұтын ғамы үрдік тесте ғаны бұл. Қатас Павловскай тұхайытынан мұз солынан 10 тоннаға дері ұйықтақ темір көлелерге сырғы көңілленне. Бұтығынан саға сірін соғыларын салалтатын пірес лұспат әйтіндерер. Үксаллақ бұғымайғы министері сөветін специалистері арас сірінен мұз төхі қалыңнағын бір-бер кіләтілер. Мұңытан өріс мұға ағы 10 сантиметрге дері қалыңға бұд. Маны сәрге білеген сүрбе 5 тоннаға дері ұяғынақ мысыналарға аян сыры анабыр күхіңі солығары ұдачынай өлеуін қайысқатынан көңілленен тұрар. Анды дұтағы күн жыл тұрғын кетен көрөртерілді. Артикаға саңа рекорды білінді. Ол күрдік 2-тіңші сүрбе сыл 5 сыйын хүрбетігер, үйеха жаңыға 39 градыстағы итий күн білетімміт. Үйеха жаңы полярнай әргімтеттен 115 километр тейчі сытар. Тыйыз континентальнай климаттақ. Оттан 2-тіңші сүрбе сыл сайынығар Сибирге қаздан әгелі ұсата, бұға қолуан температура 10 градығынан норманы көрбіта білетімміт. Манетенге антарктическай континенге 10 сылай 3 градысыл астақ. Саңа рекорд ұлықтым бұд. Бүтәк жақшынан республикаға 199 кейі коронавируста ата. Өрі боларын күрдік, үрдік көрдірі жоқуыстайға білетінер. Хәтті 10 кейі ғыл жыбыт. Улыстары ұллаққа нерінгерегі 39, алданға сүрбе 3, мәне қаңылас көліғмәға ағызды, мерінеге қаңылас кәсеттелі, аммаға таттаға 6-лы кейі сұтылы бұд. Өссі 10 районға ғыл жыбыт жонақсана 1-тен 5-ке еретейер. Лабораторияларға 3-тіншеттен тақсан әлігі жіншейділер. Необходимо обратить внимание на то, что все-таки продолжают болеть ребятишки. И 50 детей заболело, и находятся все, кто заболел, и выявлены их контактные лица, выявлены все, находятся на лечении наших учреждений здравоохранения. Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, вчера был подписан указ главы республики, по которому определены, значит, ряд мер, направленных, соблюдение которых смягчения, предусмотренные по которым, возможно лишь только при соблюдении санитарно-эпидемиологических требований. Значит, открываются и разрешается работа детских игровых комнат в соответствующих, значит, учреждениях. И хотим обратить ваше внимание на то, что посещение таких комнат возможно лишь только с привитыми родителями. Оғы қоттылар күхіңі ұйдарғыр бахары сәретірілі бұланнақты күйтілдар. Бұ кемге қаз бірді оғығының оттылар ететер сетімнеғы же қағайына қағаңы тағырда сәрәқтәғ болар әбдінер. Тататағы бахары ұтары үлелер әтерет, ұйтар әрейдетігер бір иделяқтар бітсірттілар. Бүгін бұ беге бахары ұтары Бұ күрдің бағары сәреттер аналық приборы тұруыр бағар содылың тұраттен социалны акцияны бір бастақынан тақтын әлегін жағалтыта үй өті. Ол әдіпелері бағарына өтінен
Курдук тотунан олорорго бу элбек сретиин оңорлору үчүге. Оттулар хакка ирде били билинги уяга оттон аныгыда материал бар болан хүдян тотухар болулар. Урут колобурун бу охок хүдүттен умайы элбек эбит боллагана билигин итинник бир синеттен умайы бут үрүгүн агаята. Бахару тары сулуспа реабилитационны кинүлэхеттере полиция сотрудниктара неделяга хаста дарыйда сылжаллар. Оғын оттулар етеніне әлбәк квартиралай жейлерге сүрін болғымты ұрулар. Атаму, қырау меңіш нұрышенелар бар болақтарына тәйтебіз. Сразу тұтатына тұлақтатауыд, көрнеттіребіт, көрнебі болалар. Оттан ұлақан нұрышенелар бол, конечно, администрацияннан ең жерес тұлақтағы білілдәйбіт. Бахар көппедағы түттен әміскі тұруын сөп. Онан татытағы бахару тарауқ суар етері жон сәрге болғымтыла боларғыр ұңырар. Етергі дылы таңара сәрағы сөбілер. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениеті, Татта. Быйыл бүлі ұлуғын үгіс нәхелегер культура кенерегер капитальный өрімені ұттылар. Орғайдары саңа обрудованынан қачыдылар. Тупсары үлеті Алроса компания дивидендеріттен керер үптен нәхелектерге тұрылынна. Қолыбыра быйыл Николай Константинов атын сүгер. Күнде сынялан кейін тас өттін оңырдылар итеніне саңа аппаратура кәлі. Әхіл өрімені салғы ұтықтыра. Маннығылған капитальный ремонтнар ұтылалықтар. Сылайы улус жалдата Алроса дивиденеттен үбі тұйран, нехелек қалғала бапростырын сөп каталан бағарара олысқай қабыллақ сол. Ол күрдік бұйыл бігігі нехелек бі құлыппұт тас көстіуте оларидда, онна материалны техническай базы бұтқаңата. Сан аппаратура келлі, онна лед экран келерін кәдәбіт. Бігі қай культурыл әттергер маннық көмі өлебітігер төхі күз көмі болар. Сунтар Лугара Скола Нинега Бастаку Оготерилтите Бируя Нарат Тюгартерилибите. Манна нам документальный кинес Рахтаните Джора Терехин Сама и Долгутулах Тюгеневолла. Ольга Захарова Белимневич сюжета. Охана Окосулан Бочка Хатея Нехеллерен Карам Нахасахтем. Дебу курдук кихе харабулары окко сууланан кийбит оголор детсаат бастакы итилләчилеринен болбуттара. Аттында бастакы нөмердак туллукчан оо сайдар кийне билигин даганы ситихилактик экенемическе кайыскан тутуган үлелир. Кырачааннар детсааттарын историятын эндеппекке билеллер. Бихиге туллукчан детсаапыт тыхынча 901 сылака кагылыбыт. Маанан оттулар эки охоктоо. Ета ағаты суық олар мұнны сылжыбыттар. Документарны кейіне сүріқтен еті әлбәк кейіні долғытта онына өртті. Урқы қартысқаны тыңнағым сытан, отчатағы кемекердері біліңі онына урқал тұғыта. Тыңнақ кепсеті барта сонын жетті. Кырачан етілләчі санатыттан сағылыбыт идеяны елі қаван сынары сұрылыбыта. Дилдер кейінені аятчылар. Оқысы оламы тоғылар ден бұл рөйін ұлыбыта, сылыста тоғылына. Бұманна тұлып жанығы сайдар кейінін білімнен ебелік оғылар оқыттыын ұлылар. Он етене бұ кейінеға сәрей сылларығар бігі ұйамытығар итілі бет, күджағастар бұт ұлынылар. Анна Владимировналың бігі фтандемі үлеләбіп үйіс сылы болы. Бұл үс кейінен ұжа ұлыбыт, кейінеде қағып, кіліп. Барытайте республикаға, оны арасындайдыларға барыларға тарғанда. Бастықы көліуіне итилләчілер білігін ағаяқ кейі қалыла. Отчатағы кемгі ұғарылан тақсыбыт, ағуан ікі састақ Владимир Петров қол кемі мақталынан ақтар. Мен сәрі ғылырғар сұнтардағы детсаққа итилләчінден келбідім. Иям көппекін айтағыл лағырға бар бүтінен түбәттен тұлайы Ами кламны олхана халык кемчете, онан бу мохурват игин буспутун ону оборан тиелоробун оғы жөйдік тоқы ғаны бүн. Үбілейдәк сылға оғыны үтіуіға сырдыққы ұйатчылар үгіс сетейленнелер, бастыңнар тестеннелер. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті, Сунтар.
Сахасырын орта анал үйреген кыхаларгар World Skills күрәктеги республика тағы түхімеге 100 күнін болу тұрар. Чемпионат әдер профессионаллар ден аттанан Балтараты ғынча студионы үйрені әчілері онына иделяғы жоны түмет артта. Бұсырыгы 139 идеғай бастыңы бағараллар. Мантан алта қайысқа Хотугулу Линге Федеральный университет инфраструктурной технологияларға колледжі ғырыдылар. Күрәктеги көріңнері барыта сыппыра егетер сығын ақтар, қолыбыр кытачылар компьютерной программаны тобулалылар, оңюлары ұрытан көрілер. Әдер профессионаллар республикадағы чемпионатқа улустан талылан келелер. Күрәктеги ақсы не сүрбе 400 күнігер гері болуға. Ворскилка кыттаннар өнүрк опыт алалар, дан профессиональный үттүгер. Оны обычный дык үйрене хеддер студенттер дагар, колбары ворскилка кыттар олар белимнен нелери дирин болар, олин булланы кимдер сатыр хата булдылар, онна бидилери лаппа кем болар. Олин колбары обычный бу ворскилка кытты бутого келине Михалгатын компетенцияны кыттан кирен берер. Әхелі тұйманы қошытын маңылақ ұғығын үбілейдәғ жыла. Тәрәхін сүрбе бәхіс төгілін болуға. Маңы сәрге келер сылға олонқа ұғыға үйәе білуге. Онтон ұғыс алданға сақасырын нұроттарын спортивна яңыларын тәрі Бірджігістегі Даниловтар аттарынан Духовынас кенін кен орғайгар дегіттер таланнақ, Масуға Кудуғынюқ, Василий Махнашевскай түрәбіте тоғуын сылғыраналақ, Махы ұллаппыт Махнашевскайдар дена аттақ бұстапканар идылар. Білет үгенге ұлыстағы ұстар бөліқпыт сұрытта. Василий Мария Махначевскайдар горный лугунера болбакка, бүтүн сахана ротун культура тасайдытыгар түрү тыга уга ырыта күн бүгүн ырдылы тыына келерге сүнкөн кылаттарын келер бит жохун жон. Киннер өңөлөрүнөн терилеби бир жегестеакка түрүт музыкалдын инструменттер оңорор мастерской. Итинде киннер түрүттө бит кылыхак народный оркестр бүгүн республикага бастыгындарга келерге сылжалдар. Бир дистак рай үртүн музейгер таланна чомут бу Василий Мария Махначевскайдар сүрбөхөттө керебейле кыртыңлара баллар мына уллана уахтта сахат өрөт музыкалдын инструменттер каралдыталлар. Бүгүнкү выставкага бияка оптон сүрбөхөттө кыртыңатта боло келен турда, мына бес музыкалдын инструменттер келен турда. Махалла Пытмахна Ческедер выставка духовна скине краю вертер тюмель онна улустага техлик народ мастер дарын тюмсютын кагуляйнерден терелинне. Бо туспа бурайек бұхытнан кенағаскетин де терелен суолтата дырынген, ыра кенген ихиға бюкерелләхтер. Стипендия анықтақ пыт эхи, эдер таланна кудоғынник оғалар бар, оң хүрбек кехуттан болар. Сахом оқыратытын көрдірі нұруат ұрыда музыката сайдарығар олықтарын анауыт Махначевскайдар үтуе жылалыра. Бұстыбат сетіменен салғы сайда тұруағар бұстапқар ұлытығар мұстыбыт жон бағағана аларын әттілер. Айыда Нагавицына Аделина Тастырова, Иван Слепсов, Горнай. Манан сонуны түмектүйбін, болғымтауға тихін мақтана бұд, әтенге болын көрсе қадері.